Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asó de zedún Rohingya báiyain bóinain ókkol aiyédde háilla Id óibo né noóibo entezar gorí boi táikko hóborolla. Te onorálla hóbor loiyóre aigiyé báiyain ól. Aziya tarík óilde 30 tarík, 3 mac, 2025, aziya din óilde roibar. Toi hámicár dhoilla Malaysia decór ziín niki badeca aguwa ókkol asé de asé, Malaysia decór badeca aguwa ókkolor ejazot loiyóre fura Malaysia decór mazé aziya 30 taríkor din raitor 9 baze badeca ókkolor torfóttu zibá niki hotá hoibar ejazot asé de asé, íbar torfóttu elaniya hísabe elan gorí diya giyé fura Malaysia decór mazé aiyédde háilla, Marc macór 31 tarík, buijjó né, din óilde cómbar, Malaysia decór mazé Id gorá zaibou, aiyédde háilla Id óibo, en hoiyóre elan goijjé. Hás goríyore acá gorí onora buzí faijjó báiyain ól, hás gorí Rohingya Reality TV torfóttu, añár torfóttu, onora zedún Malaysiar mazé Rohingya bái boinain asó, yar bade fura duniyar ze honó zagar mazé asó, onora bekkúnore tehe dilor sáñte Id mubarok. Yar bade yó hás gorí arekkán hotá zanaitó mone hoódde, yar age Rohingya ókkol nizor dec sára, zomin sára, hók sára óile yó, toi zeddúrot asé yar mazé Rohingya koum, mani Idor kúcir din zibá asé íba kúcir sáñte manaitó. Lekin soledde bosór ibár mazé alhamdulillah fura Ramzan tiya ruza dóri bade yó, toi Idor thaim zibá asé de asé, kessú Rohingya koumor dil ziyán asé de asé, yían eddur cánti nái, perecanir mazé asé de hoi fari añí. Kiyólla hoi faro, Rohingya koumor zibá niki jan foran accíl de asé, toi íba azadi mazé nái de tolla bóliyore. Kiyólla, mui hoómodde no, hás gorí báiyain ól, beci báiyain bóinain ókkole personal ID ttu hoiyóre aiyé há. Toi hás gorí dua gorim deri Rohingya koume zar azadi sór, zar rihai sór, íbare Allaye endilla honókkan wasita usila loiyóre azad goríbolla bóliyore, incállah añí dua gorír. Háir cúkuriya báiyain ól, aiyédde háilla, Marc macór 31 taríkor din fura Malaysia decór mazé Id óibo, buijjó né ziya. Ze faille video bec bec gorí share goríba, hár uggwá Rohingya báiyain bóinain ókkolor hañsé foóñse fán. Assalamu alaikum.